Haino hai lamsogo ani channel o norokno. Hinkhe norok ani tinini vlog hwnkhe to tamni tei saimankha na thumbnail tai title nugwino. Hinkhe norok chaya kwrwi ani vlog no nai tongdi. Tini hinkhe sudu dress ni vlog simi wngnai, dress bolte ani mane ani je dress rok ta amoni simi no vlog wngnai, hinkhe norok chaya sakno nai tongdi. Hinkhe so ang o vlog no ani eko thangnai vlog o norok nugwi mankha na ang Ampra o thangmani. Ang a vlog o se mono add khai rina hinwi mane ang video khaimani, hinkhe a vlog mane edit khaina hinwi naimani time o hinkhe no mane belai kolok wngwi thangkha, mane video kolok wngwi thangkha ta, hinkhe ang a bagwi omono video khagwi hwnwi rina nangkha. Hinkhe so no nakar sano ang a vlog o se phiya ba mono add khai rina hinwi ang vlog khaimani. Hinkhe so oro hinkhe ang je rignai paima rok, adino dress paima rok, hinkhe ang online dress nama rok norokno phunuk sinai ta oro. Tabuk ang phunuk sinai. Chwng adino bo phaikha matro no Gondasora program ma thangkha. Sorokoima se pura Gondasora o chaliya diba, Khowai ni hoite thangnani, Khowai ni okhorma se chwng 6:30 da bwswk bo wngwi tongkha. Prai 10ta rok upor bajiwi kha pura sokoimani. Hinkhe ayang phaikhe no tei thujao kha, hinkhe teisa miya program thangjao kha. Miya hinkhe mono phaising thango, hinkhe ta hinkhe nogo tini program tong phano chwng thangliya ta tini hinkhe. Hinkhe chini group ni kwrwi bwla hinkhe buini group bai thana khe thangma kamo hinkhe thangliya. Hinkhe tam tam paijak khe nokno phunuk sinai, sukruk paijak se ri rok. Hinkhe first wngkha nokno phunuk gano omono. Tei naithok kha sadi norok. Ang hinkhe to naithokjagwi no paikha. Hinkhe sukrukgwi aswk phunukliya, amtwi khe phunuk khai hinwi no norok saimankha na haya diba? Hinkhe omoni next o thanglai sini tabuk. Omo hinkhe swkrwkjak se. Biyango jori sijak taisa. Yango da na yango, yango sijago. Ri kotor hai khe no naithoknai. Omo khe rignai simi ta. Omo bo thaising phunukma bo, hinkhe tai mo bo. Ampra o paimani omo hinkhe. Mane ang ani no taibo paina hinwi thangma se do hinkhe colour. Omtwi bwsakni colour naithok hinkhe omtwi ganani colour naithokya. Hinkhe abagwi ni tubuliya ta. Hinkhe amoni next o phunuk siwano. Rignai omo hinkhe subjaya khudo. Subjaya si omo. Omo hinkhe to Telemura paima se. Adino omo paima dino hinkhe ang vlog khaijakliya do. Hinkhe jemni tabuk norokno phunugwi tong hinkhe ba mo phunugwi rwsimano hinwi ni phunukma se ang. Subjaya kho omo hinkhe. Subuya khe kailabari rok kanwi samrok khe norok nugwi manano. Omo hinkhe bini rikutu ta. Ang kubuni colour hamjago do, omo bo hamjago do, thik no hinkhe kosom hinkhe ani oro motamuti kisa bang tongkha. Hinkhe abagwi ang paiya phano tongna hamya ta. Kubuni colour ni hinkhe tamo ang norokno sawano do kaisa kok. Omtwi o rukutuni o khutung ya da belai bara. Mane khe o risa rokni hai wngwi tongo ta. Omo to ta to tangmaya diba yago tangmaya omo to. Hinkhe abagwi bara wngwi tongo hinkhe mwchang ba hinkhe kisa le omtwi kolokna nangya diba hinkhe se mwchango hinkhe abagwi ni omono tubukha. Hinkhe tei kaisa next phunuk siwano. Omo hinkhe, omo actually biyango, biyangni teha jori se nasido. Nono ang phunukgano, yang no sina na yango, yango no sina. kurugwi thangkha naigadi. Himnani bejal wngo hwnkhe o kolok hwnkhe belai. Khe omo bo subjakya ni subjakya. Khe norok bomo teisa naithokjakha comment khai sadi do. O kosom da na omo da. Ang khe to kosom no teisa chwnajago. Hinkhe omo bo oroni colour khe hamo do. Hinkhe omoni colour hinkhe manwi tamjani matching wngya hai ta. Hinkhe ani oro omo hai colour rignai kwrwi bwla. Hinkhe abagini ang paitongmani se. Omoni aro kutung hinkhe. Hinkhe omorok kanai Kailabari thangwi chwng norok nuknai no sure. Hinkhe bwskango dolongni Kailabari tong bwla. Hinkhe abagini paima se. Mane thangkhai ba kanjakha, thangya hinkhe bo kanjakliya, amoni kubuni Kailabari rok kanai ta. Hinkhe tei obo paiya hinkhe ang tei kanjaknai kwrwi amtwiya. Tamo hinkhe Kailabari se hinkhe ba hinkhe kisa kubuni mane new dress rok bo kanwi thang nang bwla hai diba rignai rok. Hinkhe ani tongmung ang nono kaisa sai khwna riwano do. Ang rignai ada kubuni dress rok hinkhe haino omo hai dress rok hinkhe omo alada do. Hinkhe ang rignai hinkhe ta mane Kailabari o kan thangjaknai hinkhe ta. Ang ekbar kan thangkhe tei mane next o obo mane kan thana muchungya ta. Hinkhe mane je pai mansak mane khe rang tongphuru hinkhe to pai se mano hinkhe ba. Yapha rang tong hinkhe ba mane juda khaino kanwi thang mano hai diba. Yapha o rang bo kwrwi paimaya ni somoi hinkhe ta je agi o kanwi thangjak use khaijak amono no kanwi ma thangnai. Hinkhe tabo tabuk hinkhe eko yapha o kisa misa rang tong hinkhe ba hinkhe paiya kanwi ni alka khaino kanwi thana hinwi uansukha ta. Hinkhe je ani oro je tongmani rignai bo jotono ekbar ekbar use khai paijak baikha hinkhe ekbar ekbar Kailabari chai paijak. Hinkhe norokno omo paimani no eko abo khe omo khe o kosom bai baksa eklogi pai do Telemura o. Hinkhe tei o rignai simi single single poila phuru phunukmani amo hinkhe wngkha o paio Ampra o. Hinkhe tabuk ani online phaimani phunuk suwano norokno sukrubwi paijak mang khulogwi naibaijak hinkhe ba. Hinkhe omo hinkhe tini phaima se ekdom soft wngwi tongo. Crop top ta. Actually, norokno ang kubui kok sawano do, norok ani je prai somoi ani vlog nai tongnai hinkhe to saimanna ang crop top rok chumjaya do. Oko tabuk je ang use khai tongma bo, amo bo ang mane nama bo bisi balukya kho. Ang sob somoi tamno use khai besibak norok ani vlog nai tongnai hinkhe to sob somoi nai tongnai hinkhe to saimano ang besibak t-shirt use khaio. T-shirt hinkhe ani pura bangsukano hwnmano. Bobo tong, bobo ani yaphang kwrwi ang saisi maya omo hai wng thango. Hinkhe t-shirt hinkhe bangsukha pura ang crop top rok bas paiya hinkhe ba. Khe aboni bagwi ta. Hinkhe tabuk hinkhe chumsuwano hinwi no paikha ta. Hinkhe omo next phunuknai suwano. Aswkno Zara ni. Oro aswk pora nukya wng tongkha ulta. Amo khe Zara ni phu. Omo bo online namani no crop shirt ta eko. Omo phaima balukjak se hinkhe tobo khulogwi simi tongjak ta hinkhe norokno phunukjak hinkhe tini je mesang rignai rok phunugwi tong hinkhe ba hinkhe norokno phunuk rwjak hinwi no phunukha ta. Amo hinkhe jotono online nama do, online nama mama thaijing omo bo hinkhe tai omo bo hinkhe tai teisa phunuk suwano tai kubuni alka naharjakma rok hinkhe tong nongo tai phunukjakliya amo. Omo hinkhe use bo khaijak ya kubla. Khe norokno phunugwi risinai hinwi amo hinkhe t-shirt no swnamjak kha. Omo ekdom tangthok wngsugwi tong pura chup chumthok wngnai. Tamle balukjak hai phano chup chumjak ya kho. Sudu khulogwi simi naijak ta kaham da phai, hamya da phai hinwi. No naithok kha sadi norok. Nugwi no ekdom chumthokma hai wngwi tongya tamo. Naimamang swngthokma hai wngwi tongo. Omo hwnkhe yellow. Ani light ni yellow color. Mane T-shirt ang koita use khaikha. Omo bai charta. Tamni gan tamwi tongkha, yang khorang phaiglak da. Omo bai hinkhe ang charta sinakho yellow color. Mane khe ang hala hamjago do. Hamjakma khai. Kuphur da taisa naithok na, omo da naithok. Comment khe sadi norok. Ang khe to kainwi hamjago color. Hwnkhe omo hwnkhe to. Short ta kanjaknai mo. Kanjaknai ni style no ang amtwi khe phunukwi tongo. Hwnkhe omo tabuk no omo kanwi rok phunukjaya ta, kanwi rok phunukna hinkhe teisa ri rok change khaidi, omo kanwi phunukdi, amo amtwi wngdi hinkhe bejal diba hinkhe amtwi kheno phunukya hinwi paisinai hinwi. Omo bo online namano hinkhe ani simi se nogo phunukgo do, oko mane koyek dino kisa kain kaitham najakmani ta. Hinkhe bini hinkhe to nogo phunukliya. Hinkhe tam sanai online ni le ang bo online ni use khai manwi norokno ang sai khna rwano, norok saimana muchung tongkhe ang hinkhe Meesho ni mamang najago do. Bui bo hai wngjak ang saimanya, tobo ani jotoi ang kaham no phaijago Meesho ni. Hinkhe ang abagwi Meesho ni no use khaijago besibak. Ang je online no mane ri rok naina hinwi hapkha hinkhe ang bo app o hapjak, Meesho o hapjago hinkhe ani mokol ni choice moto kwlai kha hinkhe ang order ri paio hinkhe ba. Hinkhe norok oko o nokha sansa tamo no aswk ri najakha. Bini hinkhe to nono tuk tuk phunukliya. Chwla bwla bo hinkhe bini phunukliya. Hinkhe norok ani vlog no naiya hinwi bahai nangjakha. Comment khe sadi, hinkhe ani bo dress no naithokjakha, abo bo kisa comment khe sadi. Hinkhe omo chini yango Ras Mela choliwi tongo, 23 tarik ni simi udbodon, miya ni simi udbodon khaio, hinkhe 27 tarik o painai pho omo ang. Ras Mela ni swkang jodi o vlog rwkha hinkhe ba norokno ani bisingtwi invite khaio, mane Ras phaina phidi. Ras Mela Kamalpur o, Halhali bai Santi Bazar ni kwcharo norokno suja sai khna rw mano je saimaya rok hinkhe to. Hinkhe omo Ras paiya kani vlog upload khaikha hinkhe to sab sabo phainai phikha kisa comment khe sadi, ang hinkhe to khana o no nogo thangnai hinwi uansugwi tongo, mane nainani bagwi ta. Hinkhe program ta kwrwng thu kwrwng thu hinwi ang waisa uansugwi tongmani, miya o khai tongo hinwi khnaui tongo ang jolimani Ras ma naiglak hinwi ta. Hinkhe kwrwi hin khnaui tini cancel wngo hinwi khnaui ang onek no bwkha swrangjak, mane ma naina bagwi ta. Bwswk khe borok bang, bwswk khe borok bang, norok to je phainai phijak rok khe to saimana. Mane je chini yang elkani ya oino digi rokni khe ta phainai phijak rok khe saimana. Bwswk khe borok bang, khe borok bang onek no onek no tongthogo, norok phainai phidi. Hinkhe norok bai next vlog malai phini, bye bye.